Үтүкін болын күндісті әтчілер бет, әгі тетімчі ағығар культурна әсірдатар редакция тағарытын бұхе фергестіағы тонна көрігіт. Микрофонғы редактор Ангелина Шадринова өлілеген, онтон бігі бері бет көстіүтін, хиллетін, әжесердар Мария Новгородова, Юрий Чекуровқа чиықтыра. Мен бүгінің рылағы үлдіктар бін күтті, бігі республика бұттығар Нород Духовнен хелестебеттен арангатчылыр соқуыны ұлыны туғынан кепсетек біт. Аспытыйға культура оны Духовнен сәйді министерстебеттігер итіннегіз қоғаннақ соқуын бірайегін жүлләхі болан тұрар. Онны күтті біт сылжы біт жон сүрін сана бұхытынан бігі яқа итіннік соқуыны ұлынарға ол жаста ден әппіттері. Онтон бұ соқуын бігі яқа тоғын аданы. Онна Нород Духовнен хелестебетін сокон қайдақ арангатчылықтағы дені ұрыттан бұғарыны дүрге бігіге бүгін бұ сокон бұры егін оңыруға үлелі хәсілдер жон саналарын істейік бет. Мен бірін келінер күттәбіл сихіннерім. Научный и методический улега Олонко Кинен Салаячыта, Оюнский атын Сударственный премия лауреата Агафья Ремеевна Захарова, Сақа Республикатын культурын хелестебетін объекторын қарысты бұлығар департаментын салаятчыта Николай Афанасьевич Макаров, онына Ярославский атына музей археологияға этнография салатын себедесе Василий Васильевич Попов. Үтекін болын ғалчыттарын. Үтекін. Кепсетеге кейрек бітініне бігігі бұ хафет көлілі біттен істеячілер бітігер, онын көрекчілер бітігер, үсеті күл санаттабын төліп пөрінер біт нөмірдері 32-00-616-та, 32-11-616-та. Егі бұ нөмірдерге әриен кепсетеге ме күттіғе қытын сөп. Агафья Еремьевна, жабуман нық сокон бігігі қанна ада ден маңнай, амыстықынан жәтені көтек бүт бұ олың қохиіне болар. Оны егі жабу туақ санаттан, туаққа олық ұранду, маңны кетені көтек түгіт. Тоғаман нық түмікке кәлі кеттен жа? Бұ сокон уже ұлылығы тәр аппыт болуақтағы те, республикаға. Онын бұ сокон туынан кәпсетегіне мен қыраты кеті олың құқылы бұргар күрдір кәпсетек әтекпін бағарабын, чөпчілуқпін бағарабын. Құлы бұр әйгі білергі күді 2-3 бесіліққа сәтіне сүрбевес күнігер. Бейгі олың қобыт кейаймақ өйінан ай бүтчулайымдетін. Ақсанығыр керінші де бұр бұл бұты ЮНЕСКОға. Онтын 2-3 ағы сыллаққа. Кені андой дұтағы репрезентативіні іспекке келбеті. Ол аты тұғой. Ол аты бұ бейгі олың қобыт бұ индікі өттігір кәдір үйелерге бұ маңнық андой дұчулайымдетін бұхытынан іспекке керін. Қаяндағыны кені қарыстанығақтақ. Итені тұрын болағына сайдығақтақ. Оны өсі индикетін бұ бігігі кәдір көліне бітір үләліяқтақ ден. Дені көйді біл бар. Онтын бігігі нұропыт культурата болағын наға дерін, наға бұлырғы ұты көйді білдірдәқ. Бігі олыны күн бүгініге тұтына ағал бұт бігі нұропыты бар ұлақандың мақтына бұт. Ол ғынан барам болағыны бұ бігі олын қотты нұраты атын өйді білдір біт. Атын көстілер біт. Бұ қандықтаған ұсы көнінің көміскен мәкке туралылар. Ол еген бұ сөкөнің үлелерге мен ұлақандық ұрқыттан тұрулығар әтем, оны теніне ЮНЕСКО тағымығар ікі төгілден ұлақан семинарғы тренингі ғыджі бұтым. Ол еген бігеға 2014 сыллақы бұ бігеге олың қобыт кейінен атын кейінгі көбіліп бұттыра. Иде не материалның культурның наследиеті. Олың ғыджен бігеге бұ сөкөнің барылын тұскылын оңыр бұппыт, бәйбіт өйдір бүтінен, әйтені олақан репрезентативіне іспеге оңыр бұппыт. Республика тағымығар, маңнық ириестер оңыр бұппыт, маңнық көстілер, маңнық көріңінер керекті ақтарды. Агафья Еремьевна, мен бекіпсеттіп дұрсы бері чол кейдіқтына да дейханы бін, тоғы дейқті әмелен ақтына ғардың не материалны құлы бұра культура дейін бат, дәді бігін ұчылықтың әретір бітер дейе біт. Итін нәжі өй дөнер бұ кейлетінен тұтан қабан оңыран аян тағар бұт, өйінен оңыр бұт, өйлетін көстіуті түміге дейін. Жонтан бігі қа бұаны жа дұқобыны не хелесті бе дейін. Бұ маңы бұғарғы үрді ағыстықтардақ денетелері біте. Дәдінне тұқ кесірі дұқобыны не хелесті бе ға? Дұқоны нәйлестіуаға болығыны бігігі тінне ұлақын мәждіруадынай тағымынға тақсық бұтын сөп. Тоғы дедіққа бігігінді бұтыр, оны ұжы бұғарын оңырын ұлдырылдыр ЮНЕСКОден тірілді. Ол тірілдіға болығыны 5 ұлақын кірчіктерге аралылар. Ол кірчіктерге болығыны бастатан тұран бігігі тұл бұт кейлер. Құлы бұр құтығы ұмықтар тұллары, үгіз тұллары, әбәнлері бәңкілер, чөкчалар, әңін тұллары, ұжы өлбіт тұлларға керселілер. Олар диалектара, олар говардар әңін құлы бұр керелілер. Сақатылы болығаны әме
улахан кутталга хеджер, ол бхитнене мекрастанихтах, комисканихтахтен, болар, итинитаханам боллана, холобур, ангадас ол тлере бол, батак, норот, усуран айметен, коррингнере барата кириллер. Так, оно таханам боллана, сер том костюлере барата кириллер. Югестерин. Югестер барата, итинне болла холобур, итибихигу, улахан улубрахник, ухак. Олар бейі баланы ұрыққат төр ұғақ бұтыннар, қайдар маңдық қырғастық өйдері біппет. Білігін балығаны іти темін олық дүрігінді күші өйдік ұрыдан көрді құбаланы бұ бейіге итағал біт бірағандығы біт. Итағал бірағандығы біт. Сеті құрдық әлбәқ көстілер керелдер, ол құрдық балығаны даржы ұрыт, ұры соқ балан қалбыт, музейгері қалан қалбыт көстілеріме керектірін сөп. Тоді така бігі ол костюлері көрем бараммыд, біолық бұтор надады хуақту, надалақ болуаны біону сөргудеммид, оны сайынларамыд, бейбіде тілінлер екпітін сөп. Үсті маннығы еті өскөр. Жабусы конарын атчыдығар ұлабыттен болла, оны бөті со конарын атчылығықта, қарыстығықта, көміскүйіқта, хайынларығықта аңды. Жабу со кон кемтен туақтан тоғы ан арын атчылығыр еден еті өскөр. Василий Васильевич. Жәнеті музей көлелі хүддер кейі кеніне хүрді ашу өчіп чүкірілер дәға біккен? Мен чақшылығы, чақшылығы олығырын бұхарын көрім. Беге түмбіл бітігер білі күрай өретір музейін бұстап қата тұрар. Онына түйет атақтақ чораны ауылан тұрар бұттар. Оны ол түйет атақтар өсі бәйбәйінен күтті сибәхейлі ақтар. Это как сюя тягани? Вон так сюя было, вар сю без сюя, ну и батахтер. Оно было на турит, сака турит. Вчера он родился, бастикане тюет атахта каханда костюет, хеп. И то он так сюя году революционный не до вар бирем мастер бейтен, а то багатынан бейтен это тух было. Курютине. Бейтен курютине багатынан это аяр куттахки было. Аян тахар бұта бұлы, оғын аян тахары үккірітті. Позитивны, онда негативны дейін. Әбті, өбілерттен ұтамына кәлер сиер енді тұтығылу бұтты, хуақты. Мүкәдді қона хуақ. Енен эспозиция тұрды роқтарының нені әтті. Еті жаран әппетті дейді хуақты, аны еті сыйғаны қалтыны көддіріге тұтдағыны өтіктен бара тұралар бұлға. Атақтарға бәрдігер сұлғы төбәліңілер әйінілер. Иті кәхі бұлығы түрік жаранығы отай оңыр батты, той әне. Күміс еті білдер болла, күміс қантан ұлан. Оны тоғы әбі білі еті әңген, иті кәхі бәйтін аянтта әріпті кән. Өтчіғында? Сі білі түрі ол мастар білі істен оларын өргене. Өсі бір қолы бар. Экспозиция батастен бейхүріктақ тұрар предмет. Бұл қоян көддіқа білер кейі тұтатына әті бұл батас бұл батыя. Білер тұр ол тұру бұт білім түмел үлхеті әмеде бағыры өргенесіп, әдер кейі әдердір түргенлік сыйғаларын көндір әлілер. Атаға хастақ кейі білер тұр түхік аларынан бәрі бәйті сияғатын қайырды. Нелғарыта үшін құрықты білі нәтшелері дағы. Білі тұрар, ме өддеспет болу. Бүйес кәдіқсір. Иті түбәлті тіер кім бәрі нардан беректі. Бастатан тұрар анал ата иділяқ тұқылыр айтнығырыфтар, білім үләхеттері, Ана оны тұтыспатты болықтыр. Құлары бұл құтырдағыда сақа түрі тіңірін студияны рау бұттыры. Құдырышына үтедіші студияны. Аң бастықы, онтық бұт үлін сире түйет мұныктағы. Еті үлін сире түгірі мұныктағыды мүтчен үрі кейлі әдір. Оған тұқсы сүйеттен. Оны мақсатты бұдан ұрын-ұрылы бұ хақан үрі дейділерді көдірілдір. Әркі хенгіреден, деп олын, оңын тұқсы сүйеға, ұты культуралар, бәбелер алтығылары бар болған. Оны мен ұтар баппын әпті.
огнан баран нарытник кепсиф сихрет тахты ба халар булыр булгаттан итинигин дахтара биткен сыхы деби кире халар он то он алтыс ва хаттис ва нахсыс ва бесту виле даңды бары бидер эркихи динге инге рахсваттар яны булланы бу хот аңдас мен бу бахалай балас бу туросырын тохуду бала халар хатта хотро телевизорго көстөбү уну көстөбү кургенин очонада бары ый быттара Иван Дмитриевич Новгородов, Иван Васильевич Константинов, Анатолий Игнатьевич, Бравина Розалина Кентьевна. Беды хорюлар бутер барып. Огуна маракенелер били федеральный улахеттер. Инина наха бу мику дубака хака ин хурия ини хата баттар. Кенеген на тухта билли хох. Симулируше тухта хох. Он на уколе хотел, когда на кенге я так сватал было, меня кайрку дуб, айдара кудуб. Те, тинне Василий Васильевич, энер айдара был батаев, кин тоди такая Казахстан, нар буман на соконалы мутрами би биле бит, батта. Ол кинлерге метинне көрүү бар, он на кинлере теллере бит биги, бу Аллах агыяк кемигер, он нар биянче салдигер, би хитрут югестер битин, хитрут бу культура бут көрүмнерин Аллах хитрут кутталлах биттин. Ол курдук түргеннек хүтер химелер норот бет онуглартын ке бихере биттен. Ол туттан биманды коконулна биттенеп биттере бит. Мен аны мете эн санаан кытары кол бутутамын керекси көрбүтүм кулбар ак бутум. Анча Николай Афанасьевич. Жетиндик түгенге бу хокон жака дәүле лехтәгы кадарыңчылык тагы ден жети норот төрүт олуксу бүтүгеһин. Бу сокон бу агафери мемлекет битен курдук олукко кирерге белемне митератта. Билин бу камдан баранлар ол индер касаметсел үрети бар бута надалахтуна тохту ян сара хан элбегат. Олар билин бу хакону тексин танар бутагар бе үрепи бит Татарстан закону. 2017 жылда кылды бута Саратов законун ол кем 2015 жылда была. Кантамансинск автономный округ кенин Хакасия автономный Хакасия хакунун баралларын осенин бал баратын хүбетче хакуннак субъект бар. Оны таханын баланы балырын кулун тударга пуртава ден нуроттар айымнеларын жетин талаячыты этен турар. Алтуын түет субъектка хакуанна қолырар, Россия бұне материалны культуру наследияны қарысыр хакуана хуға бит, бұ сыға ден. Субъекттар мәне иддир боллақтарын алынық бұтын ады ден интервьютігер этен турар. Олата баллағанна алтуын түет егер сақахиде кетбекке әдір. Николай Афанасьевич, эти чахчары сия хоконы гаретин негой дебилден хуах тен этеллер, улгуна мэти аллар аттан этин негде джон ропи эта бағар аддем, бе билен кыл газ тоқтабыл гвары ақпыт, окентен кіп сети битин салғы ақпыт, реклама тоқтабыл. Түгіл үтекін болын күндістәшілер бе тегететім чәғігар культурнай сұрдатыр редакция тағарытын бұ әфергестегі тонны көрігіт. Бігі бүгін ұрылағы жыттар бітін күтті бігі республика бұттығар нұруат дұқовны нәхелесті бетін арыңатчылы соқуыны ғылыны туғынан кепсет олары бұд. Бігі бүніне жәте бұ Россияға маннық дұқовны нәхелесті бін арыңатчылы туғынан Россия қоқуыны ғыр хуақтен болды. Ол күнім баран Россияға айте өсі бу касталлата итин сыгынна концепция денылды битти жайти биге кайдагары түкмөлөр та кафер мемна биге буманды сокунлар битигер ити концепцияны авдептен уркута Россия Францияга посола анда Франция улдан битен барын киллер бит сага үчгөй программата болар олонду боллагана 2-нчи гасырлагы программа лыллы бит 2-нчи 15 гасырлагы дилген Олихин боллагына үгүс элбек регионнор онно дебиги кытта биткендер онно үлөлөс биттире. Биги боллагын олон кабыт онно автоматически кирен калбыта улахан электронный реестрге онон же бигини колобур тутту биттире. Ол гынан баран боллагына атын көрүңнөр бүп болан бигине калын калбыттыр. Билигин боллагына ити реестр сим бир толорулда турар, каталог үлөлүү турар. Да онон билигин дагыны өссө ити сочудан калба дебит дальше бара турар ол гынан баран боллагына ити Россия ылынарыгер ити сокууну киллерегер боллагына бир жек бар ол боллагына бихиге Россия международный конвенцияны или баттыктакпыт международный конвенция ЮНЕСКО кенин ол баттыр бүтөр бола ток бар аксанытын тутулгу омуктар бары төрөт культуралардын бартын биярыңачылык такпыт ден ону бола бихи Дойду бутыр токта ахар элбек омук бар.
олихин баллагана ону бихижам биле төлөбүрү нинген финансовый өттөнүн кыматтар быхылак олихин баллагана жети хылайы то пужин баттырыхы баттаба тү денчен ондук итидик батчаңылы баттанмакка турар ол баттанар бете болар конечно бу сокон нахашуй дик чирете ону ол диебекке элбек регионнар сороктор жал быхытынан сороктор урак быхытынан сороктор болсо көн быхытынан ылынан үлөлүлөр болдулар. Коло бир Алтай бийге калан калдыбыт. Бийге калан калдыбыт. Алтайдарга баарыбыт темин магнети билбетеме. Калдыбыт жетибитче. Василий Васильевич эпитеттен жети өсөтөгүн чорамут кайдак болара быхыта тахата кыттан холлута олох улар янерере биттен үйдө билерди ул онтук сөз сүйөтөн бийге билен олох былырын кетен көрө битчигинен. Анан бу маннеп жакчы баарыбиттен кине терең курдук өйдө биле ылык бүтүн сөппат да ол гынан баран жажиңне үйрөтүчүлөрү хака төрүт чорону маннек болбатак тинетер болбактар ди онтон жатыните нехилестибелер бит өссө кайдак туруп тактырын бие билин кыйын чопчу этет да кыйык бутук булар ааду тугуйду очоуна жетине хокон кайдак же үлөлү амбарыктагы бу сокон бие көрө бүтүнөн үс кайыска үлөлүктагы ата үйрөтү билин турур научный түрүккө тирегерэктеяк бит биге иккиһинен карстаган эти Василий Васильевич эти карстаган кирер үсүһүнөн таргаты нучалы это популяризация деген бу үсүрүн үс кайысканы тутуар хокон болуктак деген бу кайдак олукка кирерин же бу хокон ылына даганы токтон калбат мили круг этебит би коллегаларым которые эти ханатастар бытыгар хокон тагыста даганы аныскы карды бу хокон кайдак улалыктага механизмы булар Оны кайда көрөбүт экен. Билден турар веретини, таргатыны этер болбокпутна, онда чопчулаганы кирер болбокпутна, экспертный совет бар. Оннук. Олар халаячы министр ду, бүмүн ду бар болбокпутна, экспертный совет бар, чорон чакча кайда болуктагы экен. Размеры, материалы, касатакта болуктагы, кандын холлут болуктагы, ийин баратынны баарлыкта. Олар болла мен бем, ханыкпы сөп, олар сака баарынан көрдүк. Сака баага ден билен алыстарганны. Блин, көрдөк мына брендовойга Олус Россиядан Якутский нож тен или Якуттен улаган брендовой тух болла, ат болла. Оны көрдөк айтына үлөлөйк булдан. Сака баага ден тух булуктагы. Кандын холлуу булуктагы, билен турса сака жерген холлуу булуктак, размеры, материалы. Мен колдор мөккөйөм эте, мен кадер өбөлөшпөттөр бак булуктар. Ресторандан оны эрби темирдин холлуу бу сака баагадан атырылдык такт. Колдор. Атынын сөп туйет. Бул кайсы бол хук темир кайдактаганы стандартка эпеттебет конечно бгнсеп көстөр жүнү бастан үчөй болсоп только сен неме муну болду мен бахар бакпын бу сака буга болот деп экспертный совет баарынат ити үрдө албак үлөк үтөр хокон даже таксы бутен кенне бегени эсе сокон таксы бутен кенне саам эл бак үлөк үтөр булдак деген туга дейти кажети эксперттер талыкана да аны боллагана же бу кинлер каннык тугыр дебилдер голгорандар маны быхаралар экен эми нормативный актар бар булукта актар быхылак ден көрдүм каспийди көрүң ай колу бурабатта ити бихене фольклорунан ити колу буратын ити ол быхак болун чуроонин ону нере бүппек буллайды ол ата каспийди тиретин эксперт бар булукта аны турен эксперт рүлер буллакта анан нормативный хокондор таанан актылар таанан үс аны итине үп карчы эми көрүлүлөк деак тең булар эти барата кастетите бара турар үптүк карчы канты көрүлүлөн себебин экспертный совет аспы төгөргө столго элбок бугумталбыта экспертный советке ким керек дагы дейт ону этелебит сананы баратын сурунан бөкпүт онуна билин кемекалагына үлөлөн кирим барык бутанна от эти экспертный совети кимне акталык таактыр итинне мен кылгасет якпын барыбын бу опсенен бии бу сокону бейбит республикада мырдылнар баллакпытна правительстволунактак кандык ведомство кандык министерство кандык органга кине алаяктагы кандык орган терилен онун үлөлүктагы ол орган баллагына кини экспертный совети раз специалисттерден бу бес көрүңүнен бес улакан биле керчектеринен эптим ди керчектеринен декинилер онун тустугунан нахал бак бейбит эксперттер бүтүн ылынактакпыт москвага экспертный советтер элбактер токто сыныдан халокан ол гынан баран булар кинилер колобур бу бииги сака учёныйдарын курдук сака төрүттөак жондор тыллаак өстөак жондор итагалдаак жондор курдук колобур хочушуйдик билбеттер диен мен бээм ондук өйдө билеакпин ол ихин баланы бии бээбит республика ихигер улакан экспертный советитер иктеакпит ол орган кини көрүктак колобур же бии олонкобут баллаганы улакан жигинен бренд баллага дептир шедевр бала россия дөнөн барыбага икки ирешедевр даакпыт онтон бидестер биена ол гын мантыйбыт
Брен болан соконуна неме көмискенмекке турар. Брен бұрынан. Беге нағал бақ көріңнер бет, бол ұжақтан сағылан. Иті беге ағыр аспытығыр тие, ит ағал бітігер тие, қолыбыр бұтаңнар таң аспытығыр тие, беге бір дағаны көрімміт, патығыны да ағалек, брендіні дағаны ағалек. Беге бұ соконылынан барамыт, олонын олыханның өлелі ектәк біт. Ол әбетер болдағаны қолыбыр беге олон қобытын, бейтер болдағаны беге сақалы жиңнәк бұлыр ғытар қобытын. Ду биги унтубутунду олсахабыт буханду комуунду инин оңроқтарын багарат атындойдылар бигиттен кенен атылганы лыктактар көңүл лыктактар би болла билген андойдугу бүтүнүтүн таркатолору бут онтон туактаганы үпас катчы материалны өттүнөн туактаны биге республика тер кирбет биретинен тарканары үшүгөй курдук ити олонкога биги көрөбүт олонка таркан мутун кенеттен биги республика мен насайын неден саныбын дугобун өттүнөн Бигини бүгүн уже Россия билбет регион ден суук андай дуганы билбет регион ден суук бигитип наха булду көстүлөр дак болом бит би интрене байтык жон боготи хыктар кеген келдер батта сүддан сөбүлдөр кеңилдер ол гынан баран ди би гону именно бу билген улахан глобальный мир голорор бут бигитнен каяндагы бейбитин кыргызстандык так биттен өйдө билтен бусукун ылыллар Онна хамы улакан үлени жети экспертне советин уруктак брендирование дени би агыктак бут ол брендирование только Москвагары болар. Наха улакан үптак даже кырып патынын кытта наха улакан качылак. Жон онна би үлели хектак. Жети сахатан хадети битти. Сахатан хагар мана сылайы ыгык чуга хата дагы келсети болатчы. Онны жети улакан мастер дремителлер сақа бұлыр ғытың ғаманны пол батақ, сақа қалдайы дұу, че ол бастың ата дұу еңін оннықтен, бүлді әлдің оғу орамандары денеме тәтчілер. Же, итінне, отто бұчақ че жіңнәк сақа таңаға, оны сақа таңаға майгыннатар денеме туғары арары бар болуқтақты түгі түтінне қолылағына. Қолы бір менте сақа таңағын Ирима Гаврилева ден сақа таңағын бұлыр ғытың туынан сөребіт наға шүгі өлелек, оны келетер сақа жақтарын эркейтін оның оғытын таңын покуроя барды бейттен. Бір, ол ғынан барам болдағаны біле сағаттан көрен, оны ол эркей кені дұ, жақтар кені дұ ден, қолы бір жақтар кені ұраты кергетейлі ақ болар, эркей кені болдағаны үті қолы бір түйлі ақтан еген, оны күбітінің оғылылар. Оны бейге дінлік наушын өлерге ол оғырақты ақпы, то деді қабылдағаны Римма Семеновна үті сақы болыр ғытанғын. Он аксыз, он токсус үйекенен кенен орбута. Оны кенете археологическая раскопында реконструкция орбута. Олы бетер болдығаны кене оны бейге бейбіт, бейге бейбіт, бейденгі өйдіріптер сөпті бәр гіна. Қолыр бұманныктен, қолыр саңа бейті өйдірбілері аян негенден наға шуға еді кенегені қолыр. Қаз бейді естінер, білеген сақат аңығыр үлелер мастерисалар кенер, итінен жарықтан ұйықтақтыр кенер, наушына кенегелері ауықтақтыр ден саныбын мен. Оның ұндық сөпті ақты, тоқты ақты. Бейі болда білеген де, даже кергел бітін ұлан көрі оған. Тоқты. Жәрі бейге жеттірім, бейге қыратып тоқты өте өққайын, мәні бейге істе әші біт күтті ғар. Алло, істе бейт, дұрабы. Олген, ол әдір, ол әріздім. Истемін мән әрдетін сақа, оның қасынанын дұқылымдыған қарыстырдымдың Өттінен әтағатты қалықта әдәріктер кәден олау кен ағаттыға оны. Білген анны қолақ қоқ десе, ұстал еште әрін әтті, онынаманна еген арасқа қор бұғата, бұрақ бұғата сұрылар десе. Нақ айдақты кейіп өйен, тоқсалсат күйі сайдақ қымас күйі нұқты құрыстар. Хәп, жамақталы еқа істәтші бітер күттіс біккар. Оромна төте бігігетінік ісқоғаннан көсет олары бұд, жақшыдан жетіні қайдақ сағылы бұты еденан әте қолы бара мен істәтші ейтерден өтті өтім. Жақшы білген кейі барта айар тұтар майғыта бағата бағам бұллаға білеген ордық. Онды бұллағының мандықтен бар. Бігіте ұлақан реестр оңыра бұд, насынарлы реестрден. Испиек, бұрысты испиек бігі. Бігі бейбіт бұ бігі кеммет оны оңыран олырыр. Ол оны 500 шеке етінді көсті кейден тұрар. Әлбен әбетті. Тоғдет аққа ол оны болған өссе бігі еті құтығын ұраттыр кенден немекілдерін олыр бұд. Оны болғанына жоқ олыр сақа бұға оны кейден әтір. Әтелілер сақа бұға болғаны нұчы кәлбетін әрекеніне, де нұчылар сақалары темір ұғарғытығыр үйретенлер
за сака бухага уйскебдит. Олондук бал батах тоди такде бүлү сакалары. Булар булар гаттан тимири бейлер ухараннар сака бухага нороллар. Сака бухага сакалинге тие сайды бутебит. Онны тиен атылам бутебит. Олихим баллагана жабу бухакка манны специальны искусствоведтер эксперттер үлләндер. Конечно, кио оңорор багател бак булайды. Мен тенне бир колу бурга көддөрөм эте. Итиче буха карас кергенле, колу бур жети. Туак маман мууна нигин кергетерлерин нилдер. Аны саха таркатын бидиген ылан көддөккө, нуча жакталлара таастак болгону үшүгөйдөк алдар, улаган, улаган карчыгылдар ден этеллер. Э. Аннук. Ага, олихим баллагана бион оно батыган бары хактакпыт. Бихи бейбе жиңнақ түрі сонынай, бұлыр ғыт түрі төйді бітір ол ғыр бұтты. Оның тұақтары ұлыңық тақпыт. Бихи өме білігіне мекіл ғастықты бұлға барды бұт, кепсе тіпті ұнтон салғық бұт. Күндістәшілер бі түсі төгілі төкінінен болуын, бігігі бұғы эфирге тетім чағығар бұдан орот тұқуының хелесті бәтін арғатшылыр соққуын тұхынан кепсет олары бұд. Білін ай баға фермеевіне әтті жа ұрып көттігір қайдаты, оны тұғы ұратылар сақа бұғақтар керен балар еден. Ол чекілсе тептін өсі салғық бұдынна білін істәші бүтін ұла бұд, істе қайынғырым. Алло. Алло, дарабыларын. Дараба. Мұғырысқа тәйін, мағыз күрәбін. Сақаттаған хөбер, ханабын әсі екім бағалабын. Сәб істемейді. Бағалар бұғалар үш бақпа болғандық үтіктір кейін. Археолог бұғынан ұлған ұтары үйлерің ол бұт, кей болды. Оны болар туақтен әппеден бұй жаңға тәбіне. Бағалар бұғалар жетер. Сақалар үстаны қоқтар әсәген. Хамын әп көтер. Үстан жын тұлғын бұл сақалы дана көрдіқі нұжаты кей бұт тұқ бұл. Сақалар бұғы транстары үстан дәммәт. Оны бағалар сұқтан археолог кей қырғылығы үлден көрі бұл. Оның бұл сақы үстанына ғатады, үстаны қоқтады үйен, бастан оны бұхарыққа бары сәген. Әті келдері бен. Сәп, чем ақтал, жетін не? Да, чем... Тоқтен қардараған? Қайғабыттыры да мақтал, бейдінде археологтары қай күйдендер ағаяқтары. Семелін әрсчет, мағыл әрсчет, онда бейді де бітін на өре тұппаттар. Тоқта нағарада айын тік сиват жамбыт. Өте, бұяққа төр, маннық әдді білі бері еқпін бағыра. Төрет культура жамбар, әп. Атын культура хабыдығыла көстеті хуақ. Нұрот бәйтін культура та. Әп? Жарыға культура та. Онына болағына атын нұрот культуратын сабыдығылынан олар ебіт культура. Олар әйті оған ақсы сүйе бітетті, оған тоқсы сүйе үйеттен әйті Якутска национальная культура жанады. Оны арабы тақпатына беге қарачы бұқылда қалады. Әмпі полкаға кенгені көрекілді. Барта сағылынық тақ болды, барта рарылық тақ. Жөтчоғынна әйті реестрі оңғыларғар жетті хамы хүрін үрде білбететін нолығырық тақ болады жөтчоғынна? Әді мен ұстан тұғынан қаратық ремарқан ұрықпын барабын. Ұстан ден тұл ұшалар емес таңнары хуға біткен. Бар өйді біл бар историяға. Кенелер болған әйті білі Чингис хан кемін әғі үйетін әғі кемтіні ұстаны кеті өйерім біттір ден кепсіліме бар. Олғынан бұрын болы сақыларға. Сақаларға болы сұлыя бар де. Сұлыя. Жөтчөн әті сұлыя ден атты біттен. Да, бейі сұлыя ден атты біт. Бейі тоғыр ұстан дебәппет, еті кәлін кейлбет болыға де. Ол сұлыя болығаны тоқта жаға олыған историялақ. Ол жебе әті тұспа история де. Тұспа историялақ. Ол үніне бейігі бастан, жәмесі істәтші біттен. Ол аты болы ол олық түрт түріктәк, бейігі ұстаннақ біт, генет әріні. Істәтші біттен, ұла біт. Алло, істе біт. Алло. Истебит, алло, дороба. Истегатта. Истебит. Сақалы ұстанген сол кеген. Сол кеген. Оннық хөп кетеген. Сол кеген. Онна тұрқ кетті. Егінде сақа бұрылды жүрді. То жон дейбақ көт. Сақа жон ол. Түрі оттан сағала адық кетер. Сөп кетер. Сөп кетер. Сөп жамақтал. Истегі бітігер. Дети, чё она, Николай Афанасьевич?
через станга эмалайс кребин и ты тыгар хаддар дуб пыхлахти, Василий Васильевич, я не все кинет тугу ребер дэхан ду. Тугу? Мин и ты... Бұяқ туыны кәпсептері өбәтті. Оны ты төрет сақа бұяғар, бұяға үйеге өк болар. Бұй, бұчағын дылы әлбәк бұяға бұл-бұл-бұт. Оны хұрықтар әтілі ұңа түйер өттігер үйлелі дұ, қанғас өттігер үйлелі дұ, енді ебін. Арас болар, туға үйеге өк болар. Еті үйес, батыға үйес тәк болар. Ол еті батыға үйеге, батыға әті бейті. Үйе, еті хақа бұхағары, 19 үйе әті қатылынлар. Бүйе қа бұл батысауынан еметі сақытанған үйіпіттар, онына келінер бұл сақытанға әбілдеген бұл қанынығыры қазақ, кетге сеген ұмықтар, таңыстар ордығымай ғыныр болан қалылы, дені теме. Үйіпіттар. Оның сақа кені бәті қайдақ болар білі То есть, полагаю, мэккюхен, бир келимсе тутухок бунусеп, хюннен тутухок бунусеп. Олерен маны дюхпынын нада бухокуан хакай хэрэгэр олорор нуруттар бағатан кабар. Хэтте төрөт омук бар дивитте. Долган, чукча, эвэн, бэнки. Дюнна колор калгалақ эггелэр мия баалдар. Ора саха төрөт культуратын источниктарын болан экспертиза тахарын эвэвит бидем боллагана колора атын Қолыры чүкчалар өміктір кеннері енейін ұстық болын сөп. Сөп, істеші бітеме күттіғар. Алло, қол бұны бұд? Алло, дұра ба? Бұл маңдығы еті. Бұл тұра мүддіңнәқ жүйіне көріңе қайдақ болар есіндей. Тұра нұңырары ғана бұд. Оғана бұд. Сөп, жері, Василий Васильевич. Лақамтан біле қосын сөп. Сонда бейді маңдығы 5 минуті хіне барытын бұхара кәкпі суақ балла. Бір сұйғала қалтыла өдемі өскен сөп. Құратылақтар бәбі олла, төрет чөрануының 19 үйетіне чөрануының бұл түмелгеген кәлі әттақтарына көддірек бұдан сөп болды. Атақтап сән олары кәпсеттіға бұдан тиімде үнді-үнімде болады. Дінде мені бәрігі да бұл. Опсенің бұл реестірге, бұл соқуынға қарыстабылға керектіқтар, көмескілге керектіқтар, кейі үлейтінің оңыр бұл. Олы бәтір болында чоруан өскөтінен, илігінен бұлыргы күддік күхан, жауыл туақтан мастан дұ, кит мастан дұ, бейтір қатын мастан дұ, зимнақ бәйті түріт технологияның оңғылы бұд чоруанлар әрі қолы бұр олы әтін бейгер естір бітір керектірі. Қолы бұр үйс атақтақ чоруан, бейтір ол түет атақтақ чоруан дедім әді бүкәленер естебін. Аттың яқтайын нәң қолыр бір естірге кейін келбеттер. Оның бейі же сами түрдім болады. Та сами түрдім болады дейтті. Оттың ете қолыр жебілігін арас оңырын тахарачылар балылар дей. Бұл чорон болын, тастан, фарфортан, арас ол бұл тойтан. Едендіге бе қайдақ болары? Енді де хокуан үккеттінің көрір. Оның мөкелдер бар бұттыры бұл кәкке қылан әрәтті Ол болғаны әтер. Бұл маңның көрің бар болғаны түхетері елінен құрылуып болғаны бұны родының құдырысының промысыл дені аттын. Құлар болы тағылым жұрған тасты болында. Ұрғы дәдім үлейбінен. Ол құқығын қарғынан родының құдырысының промысыл егер кейден сөп. Жұрған дені аттынар долғының барын? Түрді ұғы барытын сүйінің тұтуған ұғылы барда чоран болуқтақ дейін. Енді болығына қолыры хокуының чөпчілан бейдәйін бар болуқтақ. Ол емін еке хокуының әді қолыры сақа бұға маңның болуқтақ, чоран маңның болуқтақ, мончоры үнкі маңның болуқтақ, хәжі маңның болуқтақ дейін барытын орынының орын беріқтақ. Ол ұғын өлі болуға. Ити Татарстандар хоконулынан туралар итинник. Үлдіра. Жонтуларын білігінде үлебіт хамы ұлыған кеңігер ұйрақаныға жекерен әребіттені біттер әбіт, хамы ұстығар. Ан итинне тұқтен үйті тұрар. Ити әже үрдей ғалбәқ үлі ұтылықтақ. Онна бас хамы ұлыған үлі нечеті экспертиз арағылықтақ бұғылақ жопчулағын бәтті. Итинне мен туққа күру қанды біне, бір хоконылына бұд үтті әчі хоконырылына әчі бұд. Иді тұлтатуына хоконырын дылы бұд. Ол күнен барын, бір қайы тұл күні оқыламын некепсетей боланы нар, дұрығын арғымыттар, дұрығын арбағалақтар, барды кәлін үпке қарчығынан қалар дейін. Че бұ хоконаны үйпеттінен қайдаққа
Тобине агалым инне маннектен. Билден турар хакуону бәйтен алыны үпкә апкачыга эрелилибет. Документу, любой документ алыя бу качыда хук барар. Качы эрелилер он тахалгы улэр етегер, колар экспертизы етегер. Экспертизы ден туй ден. Бу болган эксперт, научный сотрудник, улэхет, әлбәғе ігінне қасығын білер кейі, архивтар көлелер, копиялыр, статьялары қомияр, әлбәғ біремекін барыр, үбін ағын барыр, барытыға кәлетігер, бағар экспедицияларын адар болуықтыра, бұ маңдан ады. Үпас маңдан ады болуыға. Бейі қадда құра өтейден. Білден тұрар, ғударысыға маңа үйіқтәқ. Хокон ата сақыранене нематериалны культуры нәсіледен. Ол ата болан, бұ экспертизаға культура программатығар, пак программандан көрін, қатты көрілуіқтәқ. Имен экспертизаға. Білінгі тұрғына. Онтын кәлін қолыры өте көрінен тәқі экспертиза бардағына, ресі қанған істіғана де кенегелер тақсықтыра, кенелер тақсықтыра, ол өтті өрдемін біле постепен бағарында еқтін. Бім көрі бүнен білінгі өшірет, өпті ақпат программын өңі экспертизаға өпкерулен әді. Ол тұғынан кәпсеті барындары. Мен мәнді чөпчілу оқпын бағарабын сөп. Бұ әрестерге кербет қаз бейді көсті бүтін өте ол ұжы ЮНЕСКО оңыр бұд критерийдерінен досиеден оңылдар. Қаз бейді көрінгі барадығар. Ол оның ағал баққыны критерийді бата наушына писанилақ болу ақтақ, авторскай параваалақ болу ақтақ, қолабыр қанныгар археолог ұрыт бұлыр, бұл бұд қолабыр ол чорғанын қолабыр күддік берер болық, ол авторскай параваатынығынын тоқ парын бүтін үйтін, ол оның оңылдар. Ол оның түкөйін наға үтіне наушына ере сатырудынықтан наушына рөлі әттірін ғырар кәқтақтар. Бейгі қолабыр еті ол оңқының ғырар бұдар сеті күддік үлі әбіппіт. Аңғандас бейгі бір ол оңқының Ол ғынан барам болдығаны, бұ әрестерге керерге болдығаны, барыта чеп-четірлі бұт программынан барар. ЮНЕСКО кенен ол ең болдығаны, ол бейені, ол қаз бидде досия, бидде көрін кені болдығаны қылғатылығын сөп. Бейбет республика қайдақ бұғарар бұтына. Мені те Татарстандар, кенлерін оны тоғағынным дере, кенлерге шөй бәті құрылдығы жәребетті әбі екіс эксперттері талыға, кімнаға талары, келлерері, оны тағанын өсі экспертизі ғытылларығар үйбі қартшыны бұғарыны барытын, бұ Татарстан Республикатын министерлерін кабинетті ол ұлар кенесігер дейіне бітті. Бай республика. Бейге жатаңы бітті. Бейге құрытын, бұ культураға, культурда негелесті бап бұрғатырда дағанды бейге жоға жатаңы балан қалы бітті. Де. Оны көрдік болары бұл жоттан күндісті әчілер бұл бұл білен қылғасты ұқты бұлға бара бұл ол кентті. Еме, күпсет үйден салғық бұл. Күндісті әчілер бет, көрі әчілер бет, егіте темчағығар, культуны сұрдатыр редакция тағарытын бұй эфирге істеғай тонны көрі ғыт. Бүйге бүгін бұжы Нұрот тұқымынен елесті беттін, арыңатчылыр соқуын бір егін тұғынан кепсет олыр бұд, кепсет ебітін салғы бұд. Анаман нөктен еті өскүр, аға феремеевна, араға еқі тұға ерімді жабу. Хокуын ұлылар түгенігер, аны жа контрол ердебіл әппетінестен бар болуқтақ әбіттен кейдір. Жетіне Кім нәқ сүгіғі тәқтірі, оны әте қайдақ бұғарылығы айтын? Мені дүрбінен бұла бұл республика салалтата, маны қаянды ұлық чолқайдан, етенні болығаны наға әппетінес тәқті сығындығы тақ дейіні бұд. Туа деті қады бұла білігін бұл бұл наға Қытай вилианеті бар дейіпті. Бұл білігін Қытай әскер рынақы барын бұд, Қытайдар оңғар бұд, бейбіт ұнтылар бұдын атылыға бұд. Бігі кергелер бітін бартын кедор оңырылыр олылар. Бігі хиттер бітін ол жа фарфорынан, білі фарфор кінеге наға сайды бұл балайды. Атылылыр олылар. Итіндіктен суақ бұл оқтақ, өскөте бігі бейбіт бай бітін, түрет бай бітін, қарыстыр болақ бітіна, итінне аңардас ол қандығары тәрілтен анаң барын ол кенеға шөктерілі оқтақ, мен өйдер бінен. Саха Республикатың правительството етінде бардың чөпчі бейтер ұлмықтақ тен саныбын, оны контролды уақыттақ. Ол еген болдығаны патығыны көріп бейі келдерек тақ бұт күске. Қаз бейді еті көрім мүтін. Дегінақ өте аутентичный ден өйді бөл бар наукаға. Ол аутентичный ден болдығаны бұл кейі бейті өйінен, элитінен, атағынан бұлыргы мастер оңыр бұта. Оны болдығаны ол онтықатын кені
бу билинги көлөнөлгө дылы терди бите биги олону карасты хатыктак бит итимин маган отаргалар тустуна этени хеммен токтан калбытым билим бала биги түргөнүк атыгы бардынар ден биги ти корпорациялар бит ювелирне корпорациялар бит бала бриллиант бөгөтүн олордолор төнөн элбак бриллиантна тастак сыныты үчүгө ден ону таханын бала би жигне абразестерин уруктак бит абрасы Я был сахаженным джигнях, манник, утарганник, телеретидиан, один, кини, ис, был того, кини, манник, чорану, орбитевити, того, кини, манник, утарганну, орбитевити, биги, был омук, был тунг, был да, ол, ой, девиди, ол, наука, джон, бхарам, бед, доктрина, ол, был, были аутентичности. Он, биги, тут, вот так. Если стечь, вы, катер, алло, колбана, вот, стебит. Алло. Алло, стебит. Когда саха-саха дивит, тогда она вон там ханнера рисует там, ну, Аллах, и тут там, ну, костанда хава молвату, ну, саха-хама, я шопчуту, шопчуту, ну, ведь главное, что я не тартила, там, где дома. Турошла хатива. Дивен, бин, эрке мне Тимирахала, эндавана, титадана. Но на хатине устук, бихарбака, то бихи, он бихи, сюетине, он алтес, он блигиджан улогон, сугла, сюля, джан улогон, булан, кадрар, булан, кадрар, бихиги, терит культура, кадахтаган, это. Он улогон, бихиги, новая есть хорошо забытая старая дилера. Бедин туре омара орган нахане, эн булыргыр, он токсу сюят, эн не мэн, он токсу сюят, эн бетере аллай, бу кулут культура. Дэк аларна бы булыргы, булуларга, не дир бола, биярк лиске, кахы бутырхи бир тэнне кэдатар. Оннор булулар бола, сир дюр хэталлар хэды булыргылар, булыргылар сир аннар кира хэттақтар. Оно костан улавыт, оно кэддерабыт, оно буллағаны, Эдю хатяхтаху, терет культура, вот им бастатан туран. И кинем болла на хасбиди, мастер де болла, алгасит де болла, ким де болла, хасбиди саха, хака кихита, джоно, миндин нахте болла. О, миндин дера ахара барбакка хэтта, бу бихиги, дени, бихиги обигулер бит, ден тылы манык дюэрели тутаннар, улелях тяхтахам сяхтахтар болла. Исюхинен буллана төхөдіп бейлі хоконы бұпытын иен әтті. Искөтін бейі бәбет бағарбат буллақ бұтын әтті. Бәбет бәбетін өйдіхә тағақ болла, бейі тугу дәйті яқысы. Жеті араға сөпкі әтті дейханын Василий Васильевич. Бұ ағы яқылағыта өмін тугу бәлетен түбіхан ақпыттақпын күм қығы кәйте. Хакастар келі әджаннарыте білен аға фермиевнеттен өрін көмсіңін ұңғықтар дейін. Оны келінер ол бейіт ұңғықтар бұтын көрін бәріне піттіреті. Бұ егі бе әкенін хүтерінер әрекет. Тиеннер, ахара олар ибите бите, хегон хоктар гыд, наха намча бол буттар дебиттер эте. Ола татын, наха, кайдай динне, Василий Васильевич, үрін көмсен хоктар гай, жеті чакты, наха нарым болады. Туах, барты бұхары биреккен фуах бол. Наха барымы ме. Сеп чек жан. Мен туах тен етепім барым. Сақалар үрін көміхет таптылар. Той тетіқаны ис номаға болы туаққа хатарий, той тетіқаны үрін көміс боллағына қарыстыр дейін, қарыста бұл өйті білдің дейін. Оны білген ол көміс, үрін көміс ағай абытынан Сибастан ол мастандар, чарасқының оралдыры ол бұрый бол батақ. Ол ең боллағына қолы бұр, сомағы қомы түгінен көміхінен ме ұртың оралдыр әті болды. Мен білген әбәм ұтарға табар, оны мен бір әрі часқайын кетебін. Оның күту ұтарға, жыңнақ күту сақа тарқата, оны ғырақан, оны бұл маңы қалып бұдық түгер ұғын. Ол оннугу колобор олата боло ол кемге көмүс алып бага бит. Мен оннук тугу тарканы икире кийеге көрүп бүтүм. Ол олар бары баллагына сунтарга бара жан көрүп бүтүм, бидди бүлүгө көрүп бүтүм, олар бала бары усалдан кийиттере бит. Олата усалдан оннук тарканы орбуттере бит. Оннун мастер бары бит, жиңнак сакалы. Оны ите ага дөдө херитин
кемиге төлө бөк үрүн кемиге туттар бүттер. Же тиби өчөкөн турул ирде билдиңе те правительство түттен бар болуктак тем болла агафермиевно нуттен бардын. Онтон же тен эпетнестин. Итин неме Татарстан ити хокону нөрүгүлес бит Рафаэль Валиев теңге эпетте. Бу хокону түнөн ити аны туран мере ылыта дените колбара. Хамы устуга деңкини. Той дека хокон тылыгар көрүтөр экенник бу тукумнай нехилесте ден өйдү бит кананда убактын. Ондук. Жочон итин нака дөлөлдү бит дените турар. Жинне боллагына хамлык устук бу процесс инде турууга. Бу хокконга тук улус оннук үлүгөр устук болбата төйдө кабылда хокон үс кайыскана эккеретер ден ситиер ден менети хакылын өтүрөп битем деп алат. Үйрети кырыстагын тыргаты. Бу боллагына хокон чачынын ирдеген бу кырыстагына кирер. Ону кайда кырыстык бунун себептен. Билген турар кырыстыркы петнестек жон бар болуктак. Юристтер. Билген турар бу хокон толуутун ен эпетин не хөгүктө культура министрлигинде. Культура менен духовный хайды министрлигинде. Кени элбек терилтелек юристтерде. Онно бу манна кырыстыркы ана тарга ана мытерлтелер барлык. Олар мен аттем эте эпическое наследие болгон Олонко театрын. Народ творчество болгона народ аймитин жети таргатар ырдыгынты жана атты бу таргатар жени эбетер болгона котугу умуктары культураны үйрөтөр жер болгона котугу умуктар аяк сан умуктар театрдар жана атты бу эбетер болгона народны художественный промысел жер болгона семех галереяны атты бу бу манна анан терилип терилтелер кырыстырга таргатарга Бу балары сөпке үлелерин салаян тарыйдак бүтүн халаян ыттак бүтүн үлө тарганыкта, аны бара турукта. Билген турар бу тарылтталары күскөлөлөрдөр иддеген бар булукта, аны хакоонунан бергети бар булукта. Онтон бир диле бүтү хемере Николай Фанасович, онтон бир диле анжети багаллах жон, бет оңорорунан тиннек уханарынан ян жарыктанар жоннор. Этилерге ото сыхан кайдак болдор экенлер оң хуктарга ронна. Мен сенде тияппын барыбын. Бастаттан туран боллагыны биеке былыр-былыргаттан терелебит на хайшугай институттар балдыр, научно-исследовательский институттар. Билеген ити иги ипымыныстен. Институт гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севереде. Олонно аджахайын күйскө жарыгыран элбак үшүгөй үлелер бу особенно тоон ысыллар кентин үддак элбак көрүңнеринин үлөбөгө тагысты. Кийин суак тире табылыбат. Онун кас бидди эдер мастер өскөтүн кини сайдыгын үөрөнен багарар боллагына. Итики негелери кини булан атыга сатыга баалдар библиотекага баалдар даже электронный библиотекага эн ютубка киддекын ону лаңын көрүйөккүн совет үлөлөрү кытта. Ону билсекынна да музейдер баалдар бийика. Итине таанам боллагына бийиги кулабур бу сокон кирер боллагына арас семинардыр кытык бүтүн түсөп арас көрүңдөрүнөн Оно бигел бактерилтелер балдар культура терилтелер дел бактер наука де терилтелер бактер университет та бар онун ити чагыр боллагына колобур билен көрүн багалак ки төбө багарар билинги кем билен көрүн сөп үлөтер тонун сөп дегенин онтон мени бен этебинде БМ халыяр департаментинин чарчетинен колору мен культуранын элестибени карастыр департамент халыяр чатамын сөп кадда карастыр буну инде федералдын хукум бар хеттөөнү үс номерде хукум Оны таханан боллагана административный кодекс бар. Федеральный хукумны касты административный кодекска кирен берде ыстырап онна эккиретиги бар болот бер. Бу манна мен онну президентне такыктанады. Ол ата бу сокон атагат турарыгар департамент, культурный хелестве объекттерин карасы департамент көмөлөгөн сөп. Бетин юристтеринин административный кодекска кандай түбөгөндөрүн сукка берегин эгетигер ичинде үлөлөйөк бүтүн сөп. Устук Төйдө кылган Россия бу эгиге хукугуна осынын туга улаган терега хук. Этини бары билинебит, бере болбата улаган терилтелер барды билинелер. Төйдө ка подделканы эген утары хукугунар бу улус жүдүгүлөлдөрдөн этер кых суук. Олорун болгону бу көмүскүр тугар бе турунук булун нада ден. Мен авторское право деген токтокпун барыбын депти. Бие Российская Федерация гражданский кодекс деген бар. Ол ихи керерек кири хеджер ба авторское право хепти. Бихите олон кого досиен урор бутыр нахай рейкер бүппит. Каз бидде қаттыскан бүтін нюйта авторское право алақ, ол кейттан разрешение алақ, күңіндақ бұлық тақты. Инниганан болланы бихи бейбіт тұспа мета авторское право туғынан, бихи бейбіт республика тұр тұғы бихи лымбақ бұлық бұты, лынық бұтын сөп болады. Де бихи кіпсет еб түміктен рәті еңкелі, онан жеге бұл тұғ
тунан он не кепсети, ты мне гуне. Ну саха жанугар мен ингри курдун оромете, бихи бебит туспа куттак сурдак, туспа тегаллак, нха дирин культуралак, нха мандур ойдак бихи жан норвот болабут, онан баллагана бу мандук сокун киддагане бихи бу кабары көмөлөк тустак, бут онан каз бидди мастерстан истенингитан хаглан бар бирголери кайнденин рабат. Биге общество олорова жонортото олорот ингенде деспет түбөт таксары болгону государство эвете бу олокто буласпыт хокондорунан септекти салан хекте. Мен ага коллегалар бакытты. Же күндүстөчөр биге бүгүн кепсе тип түмөгө тиннек болла онна мен бе мектепинен бастатан туран биге мен эппек неги бе бит бу жон Каспий дикий бед, и дух терабитин, он олтугар, и мы кахалданули лих терабитин. Тимик кекелим, он кундистячий бед, и гибиг, как все тиман, тимик тенер, курсию хадири дибит, берин тимин редактор Ангелина Шадринова, он режиссер Мария Новгородова, Юрий Чакуров. Это не было.